palju õnne, Alar Varrak, tänase suure võiduga Pärnule on poolfinaali pääs kindlustatud, aga selline mäng on ilmselt Kalev Cramola rohkem nagu treeningmäng. Kindlasti mitte, et meil siin just Delfile ka rääkisin, et meil on plaanis, et kui kõik asjad lähevad nii, nagu me oleme plaaninud, mängida eestikate mänge nii-öelda, no mitte, ma ei saa öelda poolik koosseis, vaid nagu nende mängijatega, kelle mänguminutid siis VTB liigas ja Balti liigas jäävad seal alla 20 ja võib-olla isegi 0 peale, et siuke 7-mehene selline roster peaks nagu igas mängus olema, et võib-olla mõni mees, kes saab ka oma minutid seal kätte, on sunnitud ka siin nii-öelda endast maksimumi andma, aga pigem on see ikkagi mõeldud just nendele mängijatele, kes meil jäävad pingile rahvusvahelises liigades. No, selle vastusega saime teada küsimuse, miks täna mängijaid nii vähe oli, aga kus ülejäänud treenerid olid? Treenerid olid teiste mängijatega Saku Suurhallis trennis, et meil avanes võimalus täna õhtul esimest korda Saku Suurhalli pääseda treenima ja me otsusime, et need 5 mängijat, kes kõige rohkem mänguaega Tartus said, nendel 5 mängijal on õigus siis see esimene tutvus seal ära teha ja me päris oma pead neid ei tahtnud sinna lasta, et siis sealt ka otsus, et Kuusma ja Müürsepp siis on nendega seal ja noortreener Varrak siis saab ka oma ristsed siin samamoodi nagu mängijategagi. Aga kui nendes mängudes Eesti meistrivõistluste klubidega näiteks Riis ja Saks näitavad head mängu, siis on neil ka võimalus nii-öelda tähtsates mängudes platsile saada? Ja loomulikult, et kuigi nagu kui konkreetselt Saksast ja Riisist rääkida, kuigi nende vanus ei ole enam kõige nagu nooremate killas, siis nende puhul just ongi mängupraktika vähene puudumine ja vanuse järgi me neid ei nimeta enam noormängijateks, aga kui nende nüüd statistikaid siin võtta nüüd viimase 5 või 7 aasta statistika neil meistriliigas, siis ega nad väga palju mänguaega pole saanud. Selles mõttes, et nad ikkagi nagu kogenematud mängijad. Ja nendele siin hea võimalus enesekindlust kõigepealt kasvatada. Samamoodi vastutuse võtmine, ega see ei tähenda, et me mängime 7 mehega, et me kaotada tohiksime, et kui me hakkame kaotama, ega siis meil vaevalt, et juhtkond lubab nagu niimoodi mängida, et samamoodi vastutuse võtmine, kogemuste hankimine ja enesekindluse tõstmine ja sealt siis edasi juba järgmine etapp ongi, kui Eesti katel oled tubli, siis ongi BBL ja VTB, et ega nagu roomuliku rada pidi käib. No, Kalev Cramo on vahepeal täienenud 3 uue välismängijaga, et kuidas neid hindab praegu? No ütleme, et Pamba kohta on veel varem mingid põhjapanevaid hinnanguid anda. Huvitav kuju on tal igal juhul, et ta on oma pikkuse kohta ikkagi suht koht liikuv, eks tal on miinuseid ka palju juba siin paari päevaga nagu on juba selgeks saanud, aga no ega meiegi treenerite pink niisama ei istu, et tuleb nendega vaeva näha ja tuleb temale natuke rohkem nagu personaalselt ka võib-olla läheneda ja meil on taga pikaajaline leping, nii et ma usun, et tema oli nagu pikas perspektiivis nagu väga hea leid. Uljanko oli nagu nii kindla peale minek, et tema nagu tase oli nagu meile teada, et ta on näidanud mitte nagu üksikuid sähvatusi, vaid väga stabiilselt mänginud väga tugevas Ukraina liigas mitu aastat. Tema nii-öelda statistilised näitajad seal on pidevalt 12-13 punkti keskmine, mis on nagu Ukraina liiga kohta väga korralik tulemus. Pluss ta on eelnevalt mänginud Venemaa Samarast väga tugev liiga, eks, ja seal ka nagu väga-väga korralikud partiid, et tema oli niikuinii meil kindla peale minek. Nüüd Varbanoviga on ja praegu nagu on kuulda nagu kergelt nurinat, eks, et aga nagu ma ütlesin ka Pammo kohta, et ega meil treenerid ka niisama ei istu, et nüüd tuleb tal need puudused lihtsalt nagu hakata välja juurima ja teda iga päevaga nagu arendama, et midagi spordis ei juhtu nagu üleöö, aga ta on väga selline hoolas treenija ja kuuleb ja tahab saada paremaks, et selles mõttes ma usun, et kevadel või ma juba loodan, et talvel näete te juba kõrgema klassiga Varbanovit, kui te nägite seda siin nädalavahetusel Tartus.
aga kui ikkagi peaks olema nii, et Varbanov ei näita soovitud taset, kas leping üldse lubab teda välja vahetada või olete juba nii-öelda otsuse teinud ja sellest enam tagamist ei ole? No see on rohkem küsimus nagu managementile ja klubi omanikele, et need lepingud on konfidentsiaalsed, iga mängija leping klubiga on konfidentsiaalne ja ma ei oska nagu kommenteerida seda poolt. Et selge on see, et kui ta ikka, kuidas ma ütlen, kui ükskõik kes see mängija siis on ta Varbanov või Tanel Sokk või ma ei tea, kui ikka ta võistkonda ei aita, eks, siis pole teda Pikartsoos tiivis nagu mõtet hoida, et kas see on Eesti mängija või välismängija, seal nagu pole vahet. Kuidas see rahaline pool seal nagu laeneb, et see nagu otseselt ei puuduta treeneritesse, et seda ma ei oska nii täpselt kommenteerida. Kuidas Joosep Toome põlv elab ja millal teda platsile tagasi oodata on? No ma usun, et üsna pea, et algselt ta pidi siin oktoobri alguses hakkama vaikselt juba treenima ja ütleme, et oktoobri keskelt juba mängima, aga natukene vist lükkub see edasi, aga ma arvan, et oktoobri lõpus on ta juba 100% valmis meid aitama. 2 päeva on jäänud VTB alguseni Žalgirise mänguni, et tänane mäng võib-olla vähem, aga just see Balti liiga kapp, et mis on välja tulnud, et mis on võib-olla Kalev Cramo nõrkused hetkel? Jah, seal need Tartu mängud olid selles plaanis nagu väga head, et nii Rock kui Rudupis olid nagu väga erineva stiiliga mäng, nagu nende mängustiil oli väga erinev ja me saime mõlemist mängust teada nii mõnegi valupunkti, mis meil nagu on tekkinud ja mida me nagu varem nagu otseselt pole nagu kohanud, aga selles mõttes sai ta super, et meil läks kohe esmaspäeva hommikust nagu töö lahti selle nimel ja juba nii-öelda täna siin oli meil juba väga pikk koosolek ja sai nendest nagu räägitud ja trennidest saab neid nüüd tehtud ja ma usun, et juba nii homme kui neljapäeval on need asjad nagu veel paremad ja mida hooaeg edasi läheb, seda paremaks ta läheb ja lõpuks on juba väga hea. Nii et üldiselt võib öelda, et meeskond on valmis neljapäeval Žalgirisele kõva lahingu andma? Ja ma usun küll, et kuigi nagu Žalgirise roster on nagu, et siin, kui võtame nüüd nagu Euroliigat, et ta on ikka selle roster järgi üks Euroliiga, vaata, et niisugune Final Fouri pileti taotleja, eks. Aga ega see ei tähenda seda, et Saku Suurhall neile pettumuste võiks valmistada, et meie läheme igal juhul 100% valmistunud, koos spetsiaalse skautinguga lähme neid hakkima ja usun, et tuleb põnev õhtu. Aitäh!